tehniline test , tehniline test , noh . teeme nüüd nolli nalju . nolli nalju . hästi on ju . on just jah ? väga hea . aga siis . kas sa pead siit ka meile või ? siis . vaatajaid on juba sadu või ? küsimusi , kui nad tulevad . vaatajaid on juba sadu või ? 200 . 200 . aga hakkame peale või ? hakkame pihta vaikselt , jah . okei . aga tere , teisipäev , kuupäeva ma ei mäleta , mis meil täna kuupäev on . 6. detsember . 6. detsember , kell on 12:30 ja järgmine Smiley Ama . seekord on meil külas sellisest ettevõttest nagu Messente Markus Kallavus ja Katri-Helena Lomp . ja räägivad meile SMS-idest , mis asi see SMS-i värk üldse on . ehk siis , aga okei , esimene küsimus , milleks siis SMS-i üldse kasutada ? Straight to the point . ei ole siin mingit värki , aeg on raha . Kui me räägime SMS-ist ja siis emaili turunduse mõistes , siis just on ju , et üldiselt SMS-i võib jagada kaheks , on tehingulised SMS-id , transactional ja promotional ehk turunduslikud SMS-id . ja keskendume rohkem sellele turunduslikule poolele , et neid võimalusi kasutada on väga-väga palju , eriti emailiga seotuna , et näiteks kui sa saadad välja mõne meilikampaania , siis väga lihtne on sellele saata SMS-iga follow-up natukese aja pärast , öelda näiteks oma kliendile , kuule , vaata , me saatsime sulle meili peale midagi huvitavat , mine vaata , onju . teine variant muidugi on teha hoopis vastupidi , näiteks kui sul tulevad mingid kampaaniad , ma ei tea , meil oli just Black Friday , mis oli mega suur ostukampaania , siin tuleb veel e-esmaspäevasid , jõulud , valentinipäevad , kõik sellised suured kampaaniad , et siis SMS on sihuke hea natuke nagu sihuke secret gateway või sihuke nagu salajane kanal , kus sa saad siis näiteks oma kliente juba ette teavitada , et sul hakkab sihuke kampaania kätte jõudma okay. . et miks see hea on , on näiteks see , et kui sotsiaalmeediasse nagu paned oma reklaami üles , on ju , et sul hakkab see kampaania tööle , vaatad järgmine päev kõikidel su konkurentidel on täpselt sama asi üleval . üks tuhandest . jah . 100 000-st . jah , täpselt , on ju , et sa oled üks mitmest , aga kui sa saadad selle SMS-ina , siis su konkurendid võib-olla nii ruttu ei näe seda või nad ei tea tihtipeale , et sa sihukest asja teed , on ju . ja siis juba , kui see kampaania kätte jõuab , siis su klient teab juba oodata ja tõenäoline on , et ta siis ka nagu teeb selle ostu või võtab su teenuse nagu kasutusse . vot , siis veel üks väga hea näide , kuidas SMS-i kasutada , on ka selle kaudu hoida häid kliendisuhteid , eks ole . et kasvõi kui sul on näiteks toode , mida inimene ostab ühe korra või noh , näiteks kui sa oled kasvõi hambaarst ja sa saadad inimesele meelde tulles , et kuule , sul on vaja nüüd kontrolli tulla või et pool aastat on möödas , tule kontrolli . tõenäoliselt ta tuleb sinu juurde kontrolli , mitte ta ei lähe endale uut hambaarsti otsima , on ju . vot . ja kaks näidet veel , mis ma tooksin . üks , mis on eriti hea e-poodide juures , on hüljatud ostukorvi vähendamine . tihtipeale me paneme endale asjad ostukorvi , unustame selle sinna ära , võib-olla tuleb meili peale teavitus , on ju , aga noh , tolleks hetkeks juba me oleme sellest otsuprotsessist siis täiesti väljas . et SMS-iga on väga lihtne jälle inimene tagasi tuua oma sinna ostuprotsessi ja vähendada . hästi personaalne kanal kui emailid lähevad sulle mingisse kausta , mida on väga kerge võib-olla arhiveerida või mitte kunagi lugeda , siis SMS võib jah , just , et sa nagu ikkagi inimene on harjunud , et ta võtab selle telefoni kätte ja SMS tekitab seda kuidagi seda sense of urgency tunnet või seda tunnet , et midagi on nagu täpselt . see on väga aeglane kriitiline kanal , onju . okei , ma trollin kohe siia selle sama punkti otsa paari naljaka küsimusega või sa tahtsid küsida ise midagi ? ei , mul on kirjas . sul on naljakas küsimus . no ta ei ole naljakas , aga ma olen ilmselt ma ei ole üldse järelikult suhtlenud või ma olen lihtsalt mingisugune meilitunduse friik teine variant suure tõenäosusega . ehk siis , kui ma saan meili , ma vaatan , et noh , mul on pealkiri ja siis mul on see pakkumine , siis mingid tooted ja värgid ja siis ma loen selle läbi ja siis ma klikin sealt , eks ju . SMS-i ju ei mahu nii palju nii kui infi sisse , on ju . noh , võtan oma mingi Baukofi või on 24 või mis iganes Weekendi või nagu lahti , kõik -20% ja link , onju . noh , ja siis ta tuleb mulle sõidu ajal ka veel , vaatad kiirelt nagu oma selle SMS-i ära ja minu jaoks on ta siis nagu kadunud . Sorry , te ütlete , et ta tekitab nagu rohkem selles mõttes sellist nagu demand'i ja urgency't või noh , paneb mind kiiremini reageerima . aga minu jaoks on kuidagi nagu see , et ma ei saa SMS-i kaudu eriti palju turundussõnumeid , siis võib-olla ma ei ole harjunud neid saama  võib-olla ma tänu sellele üldse nagu ei reageeri , ma ei tea kunagi lahti ühtegi linki .
ja see on juba okei. Aga mis e-maili puhul see clickrate on? Noh, sõltub selles mõttes, et... See on väga ilus pilt ja väga hea pakkumine. Mis on sõike nagu... Minu no, vaikud on niimoodi, et kui ma olen parimad kampaanid väga sihitu sihtrima, siis ma olen parimus olen 60% clickrate. See on päris hea. See on liiga kõrge, äge. See on väga hea. Sa teed kampaani, mis see ootus on, et milleks sa rahul oled, kas viitsid? Ta sõltub sellest, millest sa mõõdad, kui sa mõõdad kogu välja saadetud summast, eks ju? Või nendest, kes on avanud. Vaata, kuna teie ei saa seda võõta, kas on avanud ja siis ütleme... Võtame kogu saatmisest. Noh, normaalne kampaani on selline 5. No SMS-il on 20. Nii. Ja kui ma võtan nüüd, siis tegelikult nendest vendadest, kes selle kirja avasid, siis kui see on mul siin 5, siis ta on kuskil 25 või 30 on see click-through rate, ehk siis need tüübid, kes avanud kirjast klikkis. Okei. See on päris hea. Ma arvan, et need töötavad poos väga hästi. Jaa. Mitte, et ärge e-mail kasutage või mingi SMS-i peale üle. Pigem on see, et need on nagu toetavad kanalid. See nutikas osa ongi see välja mõelda, kui sa üksteist on toetavad, saad kõige paremini. Sul ei ole mõistlik SMS-i, ainult SMS-i saata, sellepärast see kululiselt meeletu. Aga toetava tegevus on see väga hea. Mul on Black Friday, selles kohe küsimus. Kui Black Friday oli, siis me saatsime, väga palju kliendid saatsid oma klientidele väga mitu kirja järjest. Et täna on Black Friday, nüüd viied inimeste muu pakkumise lahti, et nagu neid kirjud on hästi palju. Kas SMS-i ka mõistlik mitu korda saata? Või on mõistlik saata iga kord üks kampaania välja? Ikka veel on Black Friday, kuule ja veel kolm tundi, see kaks tundi ja tundi aega. See on tõenud, aga see on. Ma ütleks, et sellise kampaania raames, et SMS on võibolla rohkem kanal, mida kasutada vähem, et mitte päris nii tihedalt saata. Ma arvan, selline hea praktika on see, et sa kasutad seda SMS just teavitamiseks näiteks. Kui me räägime konkreetselt Black Fridayst. Et sa teavitadki, et vaata, mine vaatama meilis seda pakkumist või heal juhul paned talle veel ühe kirja juurde, et tavai, meil on Black Friday pakkumine selline. Aga kuna, noh, nagu siin välja tuli, on ju tõenäoliselt veel inimesi, kes ei ole väga harjunud saama SMS-e selliseid turunduslikke sõnumeid, et siis ei tasu nagu seda kanalit nii-öelda kuritarvitada või ei tasu nagu liiga üle tekitada seda nagu tunnet. Et iga palju neid saata. Aga meil... Mõlel kliendil on kasumlik kuni 7 sõnumit saata. Päevas või? Kogu selle kliendi eluja jooksul, mis võib olla siis kuu aega. Ta üritab, et näiteks mingit liidi saada. 7 sõnumit on kasumlik. Peale 7 on juba pole mõistlik, et see on juba raha viskamine. Aga see kõik oleneb segmenteerimises ka, et kui head sul need kontaktid on. Ja mis pakkumise sa nendel saadad, et see kõik nagu tuleb sealt, et kui sul ei ole väga hästi segmenteeritud, sa ei tunne oma kliente, siis juba ühe sõnumi saatmine võib olla riskantne, sellepärast, et sõnumid ei pruugi kohale jõuda, sest telefoninumbrid on võib-olla valet. Kui sa ei ole seda sinna protsessi kohe alguses pannud, et kinnitad oma telefoninumbri ära, et saad mingi PIN-koodi ja verifitseerid selle ära, et kohe küsida vahele, et ma saan valele numbrile SMS-i, et ma maksan sellest ikka. Jah, me küsime sellest raha. Väga lihtsalt sellepärast, et ka operaatorid küsivad meie käest nagu raha. Kui see nüüd täiesti kapitaalselt, nagu nii valesti oled. Aga kui see juba tundub nagu telefoninumber olevat, mida võib olla kasutada poole aasta, et meie paneme sõnumi teele ja siis operaatorid küsivad meie käest nagu raha sellest. Ja siis me edastame selle arvist. Aga hea teada, nende, kes vaatavad ka, et ei tasu panna suvalis numbrid mitte. See on kulub, igale numbrile sõnumi saatmine maksab ja see pärast tasubki oma andmebaasi võimalikult värskena hoida. Kõik opt-outid ja andmebaasi verifitseerimised ja kõik muu. Siit tuli jälle üks väga hea teema, sest kui me meiliga räägime, et üks meili aadas saab kuskil 1-2 aastaga kindlasti ära juba. Kui ruttu aegub üks telefoni number? See on hea küsimus. Ma ei tea, kui pikk SIM-kaardi eluviga on, paar aastat.
nojah , aga minul on näiteks number , mida ma olen tassinud ühest kohast teise vist 25 aastat järjest on ikka sama number , eks ju . ja see ongi , et kui sa viid Telias näiteks Tele2-te , et siis mingi hetk sa ei saa nagu sõnumit vastu võtta , et see on selline selline periood , kus läheb üle ja siis sõnumid ei pruugi kohale minna , seal nagu väga palju selliseid asju tuleb ka esile , et kus nagu kliendid vahetavadki operaatoreid ja see on mingi hetk , mingi aeg vahemõttel nagu kohale ei jõua , et seal on väga palju pisidetaile . see on niisugune nagu tehniline asi juba jah , et muudaksid veel 1000 tehnilist aga võib-olla läheb liiga tehniliseks , küsime vahepeal mingi muud huvitavat küsimust ka . noh , sa juba küsisid või ? see on minu kord . küsi sina see kord . Tegelikult mul on ka mingi hullult see , mis me ennem välja mõtlesime , on kuidagi okei , sa rääkisid tegelikult siin vale saat- , noh , valele numbrile saatmisest ja ennem sa küsisid mu käest nagu mingit reite asju . Siis ma küsin kohe statsi koha pealt , et mida sa näed , kohale toimetamise statistikat , ehk siis palju jõudis nagu veatult kohale või ? jah , noh , ja see SMS on nagu vana tehnoloogia , 30 aastat vana , et SMS-i puhul meil sellist staatust ei ole nagu siin näiteks , et kas nüüd klient nägi või mitte . statistika , mida me näeme , ongi , et Euroopas enamjaolt näeme seda , et kas sõnum läks kohale või nad failisid . Kas on mingi send staatus , kui on viimast staatust ja kohal tulnud on ju operaatorid . nii , ja siis siit juures tuleb kohe nagu see , et sa ütlesid mulle mingisuguse klikk-reegli , seda sa saad jälgida ainult siis , kui sul on mingisugune link selles SMS-i sees , eks ju . ja seda saate teie või seda vaatab siis klient endal kuskil , ma ei tea , analüütiksist ? klient teeb ise need lingid , sellepärast et on enamjaolt bränditud lühikesed lingid . Nemad mõõdavad seda ja oma lähimate klientidega , nemad jagavad seda infot meile ka . sellepärast , et kui me räägime sellest , et soovid üle maailma neid sõnumeid saata , kus on lingid sees , siis Aasias või Ladina-Ameerikas sa ei saa isegi seda infot , et kas nüüd sõnum tõis kohale või mitte . sellepärast et operaatorite enda infrastruktuur ei toeta seda . Ja nendel juhtudel ongi väga hea teada , et mis see klikk-reit on , et kui paljud tegelikult vajutavad nagu linkidele , et see aitab meil jälgida , et kuidas meie kliendil läheb ja me saame proaktiivselt siis muudatusi teha , parandada , sellepärast et see on nagu natuke must auk . okei , ja siis ma küsin siia tegelikult selle ühe küsimuse ikkagi ära , mis meil on siin kirjas . Unsubscribe . peab olema . ja kuidas see toimib ? nagu ma nagu vaatan , et jõud-juutsid , tulge vaadake mu 20% nagu alet , link on siin . aga kust ma unsubscribe'i saan , kirjutan stop SMS vastuseks või ? ja kus ma tean , et mismoodi ma sellest nagu lahku saan , vajutan mingi blacklist'i selle saatja endal või ? see on hea küsimus , sellepärast et see on üksinda nagu väga raske selle , seda nagu ära lahendada , onju . aga see on täpselt nagu e-maili puhul . e-maili puhul on konkreetselt link , lasku . et üldiselt meie näeme seda , et sa saad kasutada ka , et saada sellele numbrile stop SMS , et seda me näeme , aga kõige populaarsem ongi see , et sul on turunduskampaania , sul on kampaania link , kus sa selle pakkumise saad siis vaadata ja siis seal all on stop SMS ja lühilink okay. . ja see inimene siis saab ennast seal opt out ida . me oleme mõelnud selle , et võib-olla peaksime ise tegema selle lingi , aga praktika näitab seda , et neid linke on väga lihtne teha , et kas on oma brändinguga tehtud , kas klient läheb mingi lühilehele , kus ongi , et pane telefoninumber sisse ja see country code või on see , et ma lähen nüüd Smiley seadete alla näiteks . aga see on ju ka vaata kui raske kliendile , et ta peab minema kuskile lehele ja hakkab istuma veel oma telefoninumbrit ka . et kliendi jaoks on see suht ebamugav tegevus tegelikult ju . on jaa , et praktikas me näeme seda , et sul on kahte sorti erinevat lähenemist , üks on see , et sa muudad selle kliendi jaoks võimalikult mugavaks , sest sa nagu austad klienti , et sa teed , noh , ilmselgelt ei taha neid , et teeme selle võimalikult valutuks . osad teevad teistmoodi . Nendel on niimoodi , et saad oma konto sealt alla minna , kuhu inimesed tihti ei lähe , et kui sa soovid nüüd opt out ida , siis siin on link , siis sa pead oma kontole sisse logima ja siis sa pead oma setting ute alt siis selle pisikese linnukese otsima , kus sa pead seal vajutama , mis tähendab seda , et sul opt-out'i
protsent on palju väiksem , aga kliendi kogemus on palju hullem . et ja mul üks näide oli veel järgmine siukene , kus oli mitte nagu link pandud nagu lingina , lihtsalt oligi , et mine Urlile see , peab nagu sisse toksima selle Urli oma tervisesse ja siis minema otsima seda . see on jah paraku see probleemne koht , et ettevõtted tihti ei taha vaata seda linki sinna panna või nad ei tahagi seda kergeks teha , onju . aga minul on nagu see seisukoht , et kes tahab sellest opt out ida , ta teeb selle sammu niikuinii ära , onju . ükskõik , mis viisi pidi see siis olemas on . aga mis on nagu oluline , et siin kehtivad põhimõtteliselt samad reeglid , mis meili turundus , GDPR , kõige lihtsamad põhimõtted . noh , jaa , aga meil on näiteks GDPR-i koha pealt on see jumala konkreetne , sul peab olema võimalik lahkuda meilist põhimõtteliselt ühe klikiga . vaatasin praegu just siin turundusmeile . ehk siis linkide alt tuleb lahti mõlemal puhul täiesti tavaline koduleht , mul ei ole kuskil mingisugust võimalust , ükskõik kuidas ma seda sõnumit ka nagu ei vaataks , ma ei saa ikkagi sellest nagu lahkuda . jah , no see ongi selline hea tava , et kes nagu teab , et ta tahab hakata neid sõnumeid saatma , et siis noh , see on juba vaata selle ettevõtte enda teha , et ta paneks need lingid sinna sisse , selles mõttes , et kui sa juba tahad turunduskampaaniaid teha , et siis noh , tasuks ikkagi nagu põhineda mingil aususel ja nagu siuksel austusel ka oma kliendi vastu . sest noh , kui sa meili saadad välja ja sul ei ole lahkumislinki aluses , siis suure tõenäosusega sa saad nagu igalt poolt nagu kohe nivisi vastu pead , et mis mõttes ei ole , kuidas ma ei saa . meil on niimoodi , et kui partnerid või operaatorid märkavad , kuule , et see on nüüd turundussõnum , seal pole opt out'i onju , et me kohe ei saa vastu leppe . Okay, aga me saame viitega ja see on nagu meie riisikoll ja meie siis nagu pigem ei taha seda pärast , et me ei taha seda riskima hakata . no aga siis oleks tegelikult meie ühendus kinni ja see on päris jama . aga siis oleks hea lihtne nagu noh , kui sa hakkad meie juures näiteks kirjapõhja tegema , sul on automaatselt kirja aluses kohe olemas lakku uudiskirjast nagu link . sa võid teksti muuta , aga sul on ta by default olemas . noh , miks siis ei oleks sama lihtne , et ma tulen teie juurde , tahan oma kampaaniat välja saata ja te panete automaatselt selle sinna liiga . see võib vabalt olla ju meil teistsugune kliendisegment , et kõik , kes meil , ütleme 95% klientidest , kes saadavad turundussõnumeid , et nendel on juba enda kodulehed , enda protsessid , kuidas opt out'i teha . et me pole ühte sellist süsteemi ehitanud , sellepärast sellist nõudlust pole . et otseselt nagu vajadust ei ole , et kui me oleme mõelnud , et äkki pakuks seda kellelegi , siis meil on kaks ülipisikest klienti . meil pole nagu pisikeste või suurte vastu midagi , aga lihtsalt , et kui on nagu piiratud arv inimesi ettevõttes , siis peab mingi teatud valikud tegema . siis on üks valikutest , et see me näeme , kõik teised teevad enda need arendused palju paremini , sellepärast et see on nagu nende case'ile siis nagu spetsialiseerunud onju . aga siukest nagu spam listi või siukest nagu black listi SMS-i saatjate juures pole , et kes meil on niimoodi , et kus ikka , kes ei pane seda ansvarkas nuppu sinna alla , siis ühel hetkel sa lähed kuskile ülesse , kus inimesed hakatakse blokeerima . mingi üle maailma on spam house ja kõik mingi niuksed kohad , kuhu saad kaevata , et kuulge , need vennad nagu kogu aeg saadavad , noh . ja lõppkokkuvõttes see tuleb kuskilt nagu ringiga niimoodi , nagu väga hullult nagu tagasi . meil on riigipõhine see , et üldiselt ongi niimoodi , et mõni klient läheb operaatori juurde , et miks ma selle sõnumi sain , et ma ei saa kuidagi nendest sõnumitest loobuda , siis see operaator võtab selle partneriga ühendust , kelle kaudu see sõnum tuli ja siis läheb mööda ketti niimoodi edasi , kuni jõutakse siis selle ettevõtteni , kelle kaudu see saadeti . ja see on riigipõhine , osades riikides , no kui sa Mehhikos üritad sõnumit saata , kus sul on sisse kirjutatud mingi Apple näiteks või iPhone on ju , siis palju õnne , sa kohe nagu blacklist'i , et see sõnum jõuab kohale , sulle tundub , et see läheb kohale , sellepärast et delivery report on ainult 100% kõik jõuavad kohale et see kõik väga riigipõhine ja kõik need regulatsioonid erinevad , et see on selline . aga teil ei ole näiteks see , et ma lähen teie juures oma kontaktid üles ja te ütlete mulle , et kuule , need viis numbrit on tegelikult nagu kuskil mingis global blacklist'is ja ma tean , et ma endale nagu saata ei saa või ütleme riigipõhises blacklist'is näiteks . sellist asja ei ole , et oleks nagu riigipõhised blacklist'id . Okay. Niimoodi , et pigem ongi see , et mis on see , et operaatoritel või partneritel on omad filtrid paigas , et kui sa üritad , ma ei tea , Soome näiteks , hea näide , üritad Soomes sõnumi linki saata , siis mis on Bitly link , siis see sõnum või
võib filtrisse sattuda, mis tähendab, et sõnum kohale ei jõua. Sellepärast, et nii nagu kõikide logistikaettevõtete puhul ja pankade puhul me näeme seda, et need on nii usaldatud brändid. Ja siis need, kes phishingut ja scammi teevad, kustus saati nime, panevad Bitly linki. Sellepärast, et Bitly, noh, kui need... Phishing case'id on, et see URL on umbes 20 vana. Bitly links oleks väga hea, sa ei maksa midagi selle eest. Ja see tõttu on kliendid ka niimoodi, et kui sa ikka saadad linke, siis jumala eest ära saadad Bitly linke. Sellepärast, et kui mina näen Bitly linki, siis mina eest eos ei usalda seda. Sellepärast, et kui see on brändituud, ettevõtt brändiga, smiley, lühilink, siis ma tean, et okei, see on nende oma, et mul on usaldust. Tsipakene rohkem ja ma arvan, et tsipakene natuke loeb. Kui palju see nüüd on nagu numbriliselt raske öelda, aga noh, et Taanis on meil kõikidele klientidele näiteks brändituud need lühilingid, et üks on see sõnud kohale jooks, teine on see, et klientides seda usaldust tekitada ka, et see on siuke. Väga hea. Kui nüüd me räägime siis sisudest nii kui nii hästi palju, siis meilis meil on fondi piirangud. Ilmselt esimesed meil fonte vist kasutada ei saa, aga lisaks meil on ka ilmselt täpi tähed ja muud veidot tähed ja kuidas nendega asja on? Noh, ilmselt väga smiley see saate ei saa. Et emojid ja kõik muud, need muudavad selle sõnumi maksimaalse pikkuse 70 peale. 70 tähemärgi peale. Ja kui tavaline sõnumi pikkus on 160 tähemärgi. See on nagu väga palju piiranguid, seal on teatud tähed, mida ei tohi kasutada, teatud riikides. Kui sa Hispaanias saad sõnumid saata, siis on igasugused ägedad, natukene veidrad tähed, mida mina hääldada ei oska. Aga kui sa kasutad neid tähti, siis see sõnumi maksimaalne pikkus läheb 70 tähemärgi peale, mis tähendab seda, et sul on turutuskampaania, sul on eelarve, siis paned sõnumi teele ja vaadad, oi. Saates kolme sõnumina ja järsku kulu on suurem ja nüüd sa lähed seda kuidagi põhjendama. Esimese hooga saad teenuse pakku jääb peale pahaseks, et miks nii palju maksma läks, et mul on vähemalt üks sõnum, ma ei saanud kolme sõnumit. Ja see kõik on väga keeruline, aga õnneks meil on tööriistad olemas selle jaoks, et sa enne kui see sõnumi välja saadad, meil on selline sõnumi pikkuse kalkulaator, et saad üle vaadada, mitu tähemärk see nüüd on. Kui seal on mõni veidram täht, mida me soovitame välja vahetada, siis me anname selles märku. Ja Stella kohe jagab seda linki ka meil sinna chati ka. Saate kohe testima hakata, et mis tähemärke saab osutada, miks see mitte. Ja siis me mõne kliendid on meil nagu saatnud sõnumid, mille, noh, et sa vaatad sõnum kontekstis on see üks sõnum, aga siis hakkad seda sõnumid lugema, siis vaatad see on 12 osas. Et sa saad ühe sõnumi välja ja me küsime põhimõtteliselt 12 sõnumi hinda selle pärast, et see on üpris pikk. See on sellised tähemärgid, mis muudavad maksimaalse pikkuse lühemaks. Üü ja ää on täitsa olemas. Jah, ja see ongi niimoodi, et sa võin neid kasutada. Õõga on juba mingi probleem. Jah, et sa võin neid kasutada, aga see ei ole väga kulu efektiivne. Aga kui sul nagu raha on... See on muidugi kurb, et ma ei saa siia mingisuguseid kingipakke või jõulupuuske ja mõnusid enam anna. Saad, et lihtsalt rohkem saad. Ilmselt keegi raatsin. Eks meie ka ootame, et meil on tuleb selline SMS 2.0. Aga me oleme paar aastat oodanud. No aga MMS. Ootan 10 veel. See ei ole miski pärast väga teema. Ja me isegi ei tea, miks. Meil on üks klient paari aastat üks hugi. Selle vastu ei tunnud. Aga kas seda kuskil tehakse? Ma ei tea küll, et tehakse vastuades. See ei ole meie radarile väga sattunud. Pigem on nagu Viber on teema, WhatsApp. No okei, seal saad igasugust kõik mida ilmselt. Aga see on samamoodi, et kui Smilil on käsike omnichannel lahendus, siis meie jaoks on Viber ja WhatsApp ja SMS. Samamoodi nagu omnichannel. Kui seda PIN koodi kohale saad, siis tegelikult ei ole väga tähtis, kas sa tuleb WhatsAppis kohale või SMS. No jah, kõik on puhtatud telefoni numbri põhine. Just. Aga te pakute nagu ka selles mõttes WhatsAppi ja Viber? PIN koode. Aga reklaamise tulid? Viberi puhul pakume. WhatsAppi puhul me soovitame klientidel ise Meta poole pöörduda, sellepärast, et neil on kõik avalik hinnastus. Me ei tunne, et me kuidagi väga palju lisaväärtus saaksime seal luua. Ja lisaks on see, et
ei tahaks nagu ettevõtet üles ehitada ühe suure ettevõtte tujudele vastavalt . Et kui tuleb üks update ja kogu äri kokku on ju , siis on nagu e-mailinduse puhul näiteks on niimoodi on ju , et kui Google midagi muudab , et siis on noh , et oleneb , kuidas sa oma ettevõtte oled üles ehitanud , on ju , siis nagu väga sõltub sellest , et meil sihukest nii keskset mure nagu ei ole . põnev . Mul oli vahepeal jälle üks ad hoc küsimus , kas ma sõnumi saate nimesse võin panna emoji sisse ? Sender name'i . ei . ei . see oli nii kuri . kõik nagu ühe asja sisse . selles mõttes , et ka nagu see saat ja . sa võid seda väga passiivse , agressiivse smiley panna , et sa paned selle kooloni ja . koolon ja suur . sa oled oldschool . ja siis ongi , et oldschool on õud ja ääd on ka , et vanasti panid ju kuued ja kahed ja mis seal vahendis , nii et see on okei kasutada või ? et jah , et sa võid neid kasutada . võid just  et sa võid , sa võid kuue panna . ja me pakume neid erinevaid variante , et kuidas , missugune täht sobiks kõige paremini võib-olla , et me võib-olla kuut ei soovitaks kohe . et meil on siuksed õ sarnased tähed . noh , see on , ma vaatasin just oli see O ja kriips . O ja kriips jah , et see on selline nagu nii Skandinaavia . Ungari . Ungari või siis jah . väga äge . Läheme siis edasi natukene ka . mul on siin niisugune küsimus , kas on mingisugune eetika ka olemas SMS-ide kohta , et millal on eetiline saata SMS-i , kas ma võingi kolm öelda saata SMS-i inimestele ? Kui te piirate ära , et peale kümmet ei lähe ükski SMS välja . meie pakkumine on vabadus . aga jällegi nagu see oleneb ka riigiti , et ikkagi mõnes riigis , näiteks Prantsusmaal , sul on nagu piiratud see aeg , millal sa tohid saata , onju . et kellaajaliselt ja noh , jälle samamoodi tuleb mõelda , millal su klient vaatab tõenäoliselt oma telefoni . kell kolm öösel , no ma ei tea , kas on mõistlik saata . normaalne , selles mõttes , et ehmatad üles oma selle plönni peale . no võib-olla . mis juhtus ? just on jookide sooduspakkumine . ja siis vaatad , mul on täna , sain sooduka öösel kell kolm . noh , võib-olla toimiks ülihästi . võib-olla sihuke šokiturundus toimib , onju , et oleneb nagu , oleneb jälle sellest kontekstist , et kus sa seda saadad . et aga ikkagi võiks nagu jällegi jälgida sihukest head tava , viisakust , piiri , onju , et samamoodi sisu poolest , et noh , sa pead ikkagi valima natuke seda sõnastust , sa pead valima teemasid , et võib-olla selline poliitika ja selline hasartmängud ja selline väga sensitiivsed teemad ei ole okei , mida saata . paljudes riikides ei tohigi saata teatud teemadel üldse sõnumit . ilmselt mingi drag , sex and rock n roll on nagu need , mida kuskil nagu saata . põhimõtteliselt küll jah , just , et jah . ja keeruliseks teeb ise , et igas riigis võivad need regulatsioonid täiesti erinevad olla . tähendab seda , et mida sa tahad Saudi Araabiasse sõnumit saata , siis palun väga , täida paar dokumenti ära  sõnasta kõik need sõnumi sisud , mis sa saatma hakkad . Võtame allkirja seal alla ja mingi ettevõtte mingi templid ja letterhead'id ja et seda on väga palju ja igas riigis võib natukene erineda see . ja sellest hoolitseme meie , et me üritame selle kliendi jaoks võimalikult lihtsaks teha , aga me teame , et see on nagu . et kui ma tahan nüüd saata nagu Saudi Araabiasse , siis ilmselt läheb mingi kolm kuud ennem aega , kui te kogu dokumentatsiooniga nagu ühele poole . see võib-olla , jah , see kõlab nagu võib-olla natuke nagu hirmutavamalt , et aga noh , et ongi , kuna on kultuurilised erinevused , kuna ongi väga suured erinevused selles , kuidas inimesed reageerivad , eks ole , siis see protsess peabki olema hästi põhjalik . ja noh , selle võrra nagu Markus ütleski , et meie teeme selle töö ära , et kliendina sina lihtsalt nagu annad need dokumendid , asjad , usaldad meie kätte , mis on tarvis siis ära teha , et noh , kui siin keegi kuulab ja nagu tunneb hirmu selle ees , et ma ei tea , et mis nüüd saab , et tahaks saata küll , aga see võtab nii palju tööd , et siis tegelikult see ei ole nagu nii hirmutav ka . ja see on selline üldiselt ühekordne tegemine . et see on nagu see , et no, ühe korra korralikult ära , siis nagu väga ei pea muretsema , et isegi kui sa tahad USA-sse näiteks saata turundussõnumeid , siis ongi see , et enne kinnitad ära , et mis mul see ettevõtte profiil on , mis on see template , mida saatma hakkad , teed ühe korra selle protsessi läbi , siis teinekord on see , noh , okei , paneme selle käest . et verifitseerida ära , et kas see ettevõte nüüd on niisugune legitiimne või mitte . ja see vahel see valulik , aga see on kõigi jaoks valulik ja kui sina teed selle ära , siis sina oled nende klientide telefonis , sellepärast et võib-olla konkurendid ei tee seda . et see on asi ka , millele mõelda , et . ja siis mõnes riigis , näiteks Kataris nägime seda , et vahetult enne MM-i
järsku sõnumi hinnad tõusid operaatorite poolt , sellepärast et nõudlus ka sisuliselt sinna saata onju , kõik nagu kasvas veel kiiresti , et seda tuleb ka ette , et siis me oleme niimoodi , et kuule , et homme sõnumi hinnad tõusevad ja nüüd me peame klientidele kuidagi selle ette kandma okay. . See on päris pähkel . väga põnev . ma küsin nüüd selle küsimuse ära . et noh , ma saan aru , tegelikult on , kui me rääkisime enne GDPR-ist , siis on ka SMS-i puhul ilmselt nagu ikkagi see , et mina tulen oma kliendi telefoninumbritega reeglina . aga jõud juutsid , kuule , kas te mulle mingi hea nutsu eest mingeid baase ei müü või ? Ei müü jah . ei müü . sinu kahjuks . jaa , ei läinud . selles äris ma kahjuks ei viljele . aga seda tuleb ette küll väga tihti , et küsitakse , et see on nagu väga hea , et mul on magasin , ülihea idee tuli . ja nüüd paneks sellise sõnumi teele , aga mul pole numbreid , mis ma nüüd teen ? okei , ilmselt B2B puhul saan ma teha täpselt sama asja , kus ma lähen näiteks noh , ma ei tea , kuhu iganes äriregistrisse või neid platvorme on nagu erinevaid , krediidiinfot , kus iganes , kus ma saan osta endale meiliaadressi baasi . suure tõenäosusega saan ma endale panna kuskil linnukese , et jõud juutsid , ma tahan telefoninumbreid nagu ka saada onju . noh , ja siis ostan endale sealt mingisuguse ettevõtete telefoninumbrite baasi ja siis tulen Markus Jõu , kuule , ma tahaksin mingeid ettevõtteid oma ülihea pakkumisega nagu spämmida , et teeme ära või ? Ärme tee . aga kust sa tead ? kust sa tead ? meil on , noh , päeva lõpuks on see , et teie vastutate selle eest , et teil on see opt-in olemas , et neid sõnumeid saata . kui teil ei ole , siis meie ütleme , et noh , et see proof peab olema kliendil , et tõestus , kui ei ole , siis teie saate trahvi . kui raha on palju , siis meie näiteks meie enda süsteemis keegi ostab mingi baasi , laeb meie juurde ülesse . meil on mingisugused mõõdikud , mis ütlevad sulle . see on sulle ostetud baas . Sorry . see on nagu , ei lähe kuskile sellega . aga  noh , tegelikult on ikkagi nagu nüüd nii , et ma lähen homme ostan endale kõikide Eesti ettevõtete nagu telefoninumbrid , mis ma sealt kätte saan ja siis tulen ikkagi Markus sinu juurde ja ütlen , et kuule , näe , mul on siin meie koostööpartnerite baas , et ma tahaks saata neile , et nüüd on Smiley kaks järgmist nädalat -50% off . ei ole tegelikult , ei ole . et ja saadan ainult selle pakkumisega , sa ei tea . ja selles mõttes , et kui sa oled nagu , kui ma nüüd sinu juurde üles laen , ja saatma hakkan , siis tegelikult mingi asi ei ütle ka sulle seda , et ta on tegelikult . otseselt ei ütle jah , et aga ma ütleks , et see , et kui sa saad sõnumit saata , siis meil , sa pead panema oma support'iga rääkima , et verifitseerima , pead nagu ettevõtte info panema , et kõik need sammud . kui sa saad konto teha või pakkumist saada , siis sa pead töö e-maili kasutama , et kõik need pisikesed sammud põhimõtteliselt okay. elimineerivad kõik spämmerid meil ära . See on valulik , mis on nagu siuke , et võib-olla meil võiks neid inbound lead'e nagu rohkem olla . aga need , kes nüüd võtavad vaevaks , et päriselt ka et nagu ühendust võtta ja tahaks oma sõnumit saata , et me nagu väga hästi tunneme nagu ära , et kes need . Ei ole kunagi juhtunud . mida täpsemalt , et . oleks saadetud spämmi . ei no seda tuleb ikka ette . aga eks see ongi siukene igavene võitlus onju  nagu hea ja kurja vahel , meie spämmerite vahel . või nagu uus värske link , et siis selle võib-olla blokeeriks ära , et me ei taha nüüd . Sest noh , vaadates seda näiteks , ma olen paaris Facebooki naljakas grupis , mille nimi on email marketing ja siis noh , seal müüakse siukse tuhande daala eest saad osta umbes mingisugune 10 miljonit nagu USA meiliaadressi . noh , ilmselt kui ma oleks mingis analoogses SMS-i grupis , siis saaks osta ilmselt 1000 daala eest mingi miljon nagu telefoninumbrit ka eraisikute omikus juures . ja need on selliseid ettevõtteid on väga palju , kes teevad seda ja neid gruppe on väga palju . aga see pole see maailm , milles me meie . ja , et ma just nagu mõtlen , et kui palju . see kahjuks natuke võõras , kahjuks või õnneks , et ei oska sind aidata no. selles , kui peaks olema keegi , kes läheb . kusjuures me oleme näinud niisugust asja , see oli aastaid tagasi , kui
mingid vennad laadisid üles meil 28 miljonit meiliaadressi. Ühe baasiga. See arve võiks tulla või ne? Aga teie ei ole volüümipõhine või mis maatame? Ei, no selles mõttes volüümipõhine on baasipõhine. Jah, ta oleks hakanud, kui ta oleks kõik korras olnud ja see oleks legit olnud ja kõik oleks opt-in olnud, siis ta oleks maksnud 6 mingisugune, ma lähen, mis me kalkuleerisime, mingi 57 000 iga kuu aine. Täitsa normaalne business, jah, pole üldse paha. Aga jah, paraku on see täpselt see, et ostad kuskil. Ma lihtsalt mõtlesin seda, et kui palju teil on selliste ostetud SMS-baasidega kogemusi. Meie ikka näeme seda, et seda teha tahetakse teha. Noh, meil niimoodi, kui kliente konto, siis ta saab alguses 20 sõlmi saata enne, kui me selle konto ära verifitseerime. Ja siis me räägime kliendiga, kuhu need sõlmid tahad saata, mis see sisu on. Ja kui mõniski punani lipp tõuseb püsti, siis on kohe niimoodi, et cancel. Okei, et siis teil on tegelikult ära. Meil on väga manuaalne ja meie keskendubi suurtele klientidele. Ära elimineeritud see oh tegelikult. Just see pärast 100%. Noh, jah, aga suuremalt teavad küll tegelikult just see, et noh, kui ta selle esimese 20-ga juba kuskile ventikasse lennab, siis on ju tegelikult näha, kui keegi teise poolt hakkab vastu kirjutama, et kuulge, mida nüüd saadeti ja miks saadeti. Aga kui ma nüüd ei taha teha, see nii kui Tanel teeb, ma tahan päris auhelt seda asja teha. Kuidas ma esimese nüüd kogu korjan siis? Kus ma saan neid? No selleks on nagu ka palju erinevaid viisi selles mõttes, et kõige lihtsam on see, et kui sul on juba e-maili listi põhi, siis mine oma e-maili listi juurde ja küsi neilt. Saada neile e-maili. See on täpselt see, kus saab seda cross-channel marketingi teha. Samamoodi, noh, ma toolest vastupidis näite, kui sul on väga hea SMS-i põhi, aga sul e-maili oma ei ole, mine oma SMS-i klendi juurde ja küsi, kas sa võid talle saata e-maili sõnumid. Et see on nagu väga hea minu mõelest koht. Aga teiseks, sotsiaalmeediakampaaniad, nii kui sa teeb oot, sa kasutad tõenäoliselt sotsmeediat, ostude juures küsi, samamoodi, kuidas sa küsid, on ju ostude juures e-maili saatmis, teine linnuke, SMS on ju. Kodulehel pop-upid näiteks väga hästi toimivad, müügiprotsessis, poes sa müüd ära asjad, on ju, ma ei tea, teed kliendi kaarte inimestele, küsi sellistes kohtades, et nagu kõikidel sündmustel või visiitidel või asjadel, et see nii, kui sul on kliendiga mingi kontakti koht, siis see on nagu hea koht. Ja see on see ka, et kui sa nüüd kohe homme ei plaani SMS-turundust teha, siis numri võiks ikka koguda, et see muutub, et siis on juba mingi baas olemas. Kasvata seda nagu baas just, et siis sul on nagu mingi hetks olemas, kui seda vaja läheb selles mõttes. Kas ma pean neid lubas ikka kuski salvestama digitaalselt nagu meilide puhul, et ma pean nagu näitama, et inimene mulle nõus või nagu andnud, et ma ei saa tänavale minna ja küsida, kui anna mulle mese ja ma teha see number, et ma saan. Jah, peab tõestama. Just, peab tõestama. Jah, et mõnel juhul peab isegi tõestama meie partnerite juures, et see on see veebileht, siin on see linnuke ja peab kohe nagu screenshot saada. Just, väga hea. Stella, kuule, kas ma nüüd küsimusi käin või? Aga mul oli üks küsimus veel. Kui ma nüüd taha jõudsin, siis tagata õppima, mis moodi SMS-turundus teha? Kus ma alustan? Sentel on päris head artiklid selle kohta kirjutatud. Et meil on A-stooni kõik inglise keeles küll, aga lahti seletatud. Mis on põhitõed, mida jälgida? Me saame kõik siin ära ka katta, aga ma arvan, et kõige lihtsam on see, et hiljem rahulikult maha istuda, lugeda, et millele võiks mõelda, mis on need samm-sammult need protsessi osad, mida läbi käia võibolla. Et pöörduge meie poole, mis maili poole ja smaili siis. Saadud tee juba. Väga äge, väga see on igati mõistlik viis ka rahulikult ja õppima hakata. Ja siis üldiselt on, et kirjutad siin täht üles, aga ja sõnu, aga kõik see võibolla ununeb, et hea nagu rahulikult maha istuda. Jah, et sellest ei piisa, mis tundi tegivad, mis see mii juurde mähtud olevad. Õppisin ka SMS tulundist. On nagu arst. Just. Loetama kui kõige, aga mingit kõiks nad olid. Just kõik omaeti vahetama hakata, jah? See on parat seda mulli üldse. Ma lähen parat lõikusi tegema, ma olen ta isemist olnud õhkab ideega. Aga olgu, saim vist nagu küsimustega ühele poole või sul on veel tegelikult ilmselt nagu sinna teisele poole nagu mingi sama küsimust juurde. Veebis meil ei olnud küsimusi. Tundub, et ei olnud. Aga suur tänu Markus ja Katrina, et
väga põnevad, tegelikult täiesti sellised asjad, mille peale ise nagu kunagi oleks nagu mõelnud. Ja see on hea, see küsib ka, see on pärast, nii igal aal meile. Just. Aga näeme jälle kuue pärast. Tänud! Tšau!